The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 Dipa ni 23 thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Vam Bawl ka si. Chin ramkulh chung kum hnih tluk ah kahdohnak voi zaruk tluk hrawng a cang i singkhat leng ralzaam dirhmun an phan. Sac ralkap nih hramhram uknak an lak kum hnih tluk dengah 2022 November thla tiangah Chinram pengkulh pakua chungah hriamtlai phu hna he i kahdohnak voi 592 nak tlawm lo a cang tiah ISP Myanmar nih December ni 21 ah cathanh an chuah. Sac ralkap le tualchung hriamtlai phu, tlangcung hriamtlai phu AAO karah a cangmi kahdohnak a si. Mindat peng ah kahdohnak voi 125 leng a cang i Chin ramkulh ah kahdohnak voi tam bik a cannak hmun a si. Vanlei kahdohnak zong voi 33 nak tlawm lo an tuah tiah theih a si. AA ralkap nih cawlcanghnak an tuahnak Paletwa peng ahcun vanlei kahdohnak voi 27 nak tam an tuah. Kaphnih kar buaibainak ruangah inn 1127 nak tlawm lo sac ralkap nih an khangh. Sac ralkap nih inn an khanghmi a tam biknak hmun hi Thantlang peng ah a si i inn 1011 nak tlawm lo an khangh tiah ISP nih cun a langhter. Ceihlet ah NLD party chungtel panga cu kum 20 in kum 40 tiang thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. Irrawaddy ramṭhen Piapung pengkomh ceihlet ah tlaihkhih a tongmi NLD party chungtel mino panga cu Piapung pengkomh biaceih zung nih kum 20 in kum 40 tiang thongtlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna tiah theih a si. December ni 21 chun hnu ah biakhiahnak an tuahpiak hna. Piapung pengkomh biaceih zung nih pohmah 50 ai le 52 in biakhiahnak an tuahpiak hna. NLD party chungtel mino tlaihkhih a tongmi chungin Htun Naing cu kum 40 thlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Ku Myo cu kum 35 thong thlak ding, Ku Shin Ku kum 30 thlak ding, Ku Pi Phyo Aung le Ku Chian Me tu hna cu kum 20 thong thlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna tiah tlaihkhih a tongmi bawmtu hna nih an chim. Tutan ah biakhiahnak a tongmi hna hi sac ralkap uk duhlo langhternak ah an i tel. Phungning loin dirhmi phu hna he pehtlaihnak an ngei tiah an puh hna caah 2021 chungah tlaihkhih an tong i tutan ah hin kum caan sau ngai thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna hi a si. A luancia December ni nga ah khan Pating thonginn ah tlaihkhih a tongmi hna biazai ṭial thiamsia pakhat telin NLD party chungtel mino pariat cu thonginn biaceihzung nih kum nga cio thongthlak dingin biakhiahnak an rak tuahpiak hna. Ṭanhse le Ye-U peng khuahlei sarih ah tualchung mi hna umnak inn 840 le inn riat khanghpiak an tong. Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng le Ye-U peng khuahlei sarih ah sac ralkap le Pyusawṭhi minung thazaang 100 leng nih December ni 4 in 22 zinglei tiang tualchung mi hna an umnak inn an khanghpiak hna tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Kanbalu peng in an chuah ah minung thazaang 180 hrawng an si i minung 80 hrawng cu Kanbalu peng chungah an lut ṭhan. Minung thazaang 100 hrawng cu Ṭanhse peng le Ye-U peng chungah an lut. Kahdohnak um loin khuachung an khangh. Khuachung ah sac ralkap nih umhmun an khuar caah innkang zat hi fiang in theih a si lo nain khuachung inn cu a ciammi a tam ngai tiah theih a si. Ṭatmah 33 kuttang um khahmai ah 361 le 369 battalion in sac ralkap le Pyusawṭhi minung thazaang 100 leng nih rallam hmun hnih ah sial in Ye-U peng khuali cu December ni 22 zinglei ah an khangh tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. A luancia 2021 February ni khat in 2022 August ni 25 tiangah Sagaing ramṭhen ah inn 20,153, Magway ramṭhen ah inn 5418, Chin ramkulh ah inn 1417 le hmundang pengkulh chungah inn 1400 cu sac ralkap nih an khangh tiah Data for Myanmar nih an khawmhsuatmi cazin ningin theih a si. Mungku hmunhma ah MNDAA le sac ralkap kar kahdohnak ah MNDAA chungtel pakhat nunnak a liam. Sianram chaklei Mungku pengkomh ah Kokang ralkap MNDAA le sac ralkap kar December ni 21 ah fak ngai in kahdohnak a chuak tiah MNDAA nih cathanh an chuah. December ni 21 ah sac ralkap ṭatmah 99 kuttang um Battalion 420 in sac ralkap minung thazaang 80 hrawng cu MNDAA Brigade 511 umnak Mungku pengkomh Tamopu ah kal in chunhnu suimilam pakhat le cheu hrawng in kaphnih kar kahdohnak a chuak. Kaphnih kar i kahdohnak suimilam pahnih tluk hrawng fak ngai in a cang. Mungku hmunhma ummi sac ralkap nih kahdoh a cannak hmun ah hriamngan in an kah bawmh hna caah inn cheukhat cungah kuanfang an tla tiah theih a si. Kaphnih kar i kahdohnak ah MNDAA in ralkap pakhat a nunnak a liam, pakhat nih hliamhma a tuar. Sac ralkap lei a thi le hliamhma tuar kong ah fiang in theih a si rih lo. Tayatchawng peng kahdohnak ah sac ralkap pahnih an thi. Tayatchawng peng Ṭechawngci le Sungsimpia khua karah sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah pahnih an thi tiah Dawngmin phu TYC PDF nih December ni 22 ah cathanh an chuah. December ni 21 cu hnu ah chuakmi sac ralkap hna cu Tayatchawng peng tualchung hriamtlai phu le Dawngmin phu nih bom le hriam hmangin an kahdoh hna. Sac ralkap kahdoh an ton hnuah sac nih umhmun an khuarnak Sungsin meithat sungin hriamngan cu an duhnak hmun paoh ah an kah nain tualchung hriamtlai phu le hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho ṭhan tiah an cathanh chuahmi ahcun an langhter chih. Tabeih cin ah mipi hna sinin phaisa a haltu sac ralkap doh an tong i pasarih an thi. Mandalay ramṭhen Tabeihcin peng Mandalay in Bamaw lampi ah khualtlawng mipi hna sinah phung ning loin phaisa a haltu sac ralkap pakhat tel in ralkap hna cu bomb puahhnawh in kahdoh in kan doh hna tiah tualchung hriamtlai phu nih an chim. December ni 21 zanlei suimilam paruk le cheu hrawng ah Mandalay in Bamaw lampi Sezingkung khualu lampi ah A kalmi mawṭaw cu dirter in phaisa a haltu sac ralkap le palek minung pariat cu cycle in an kir lei ah bomb puah hnu an tong tiah theih a si. Mipi harnak a petu sac ralkap le palek minung pariat cu bomb puah hnu an ton caah minung pasarih cu a hmun ah an thi. Pakhat nih hliamhma fak ngai a tuar tiah Cianghngeh hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A thimi ralkap hna cu mizaw phur mawṭaw pahnih in an thiar hnuah sac ralkap minung thazaang pakul hrawng nih cuka hmun ah cun chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Hlathlainak nih chekhlatnak zung in officer le rianṭuantu 50 tluk nih rian chuahnak ca an ṭial ko nain an chuahter hna lo. Sac kuttang hlathlainak le chekhlatnak Zahtung lungzung in officer le rianṭuantu 50 tluk cu rianchuahnak ca an ṭial ko nain Ministry of the Interior Sutrat nih chuahnak nawl a pe duh hna lo tiah theih a si. Hlathlainak le chekhlatnak zung rianṭuantu hna karah sac he pehtlaihnak a ngeimi le neihniam in a ummi lawng rian an kaiter hna pinah khuate lei in a rami zung rianṭuantu hna an nun himnak ding thinphang a si caah rianchuahnak ca an ṭial hi a si tiah theih a si. Hlathlainak le chekhlatnak zungah rian a ṭuanmi ramkulh le ramṭhen director pathum zong an rian thlennawnnak a um. Cun chief officer hna zong an rank an kai. Tangka inn cunglei bawi an cheh khawh paoh hna ahcun an rank an kaiter ko hna. Mifim mithiam upadi a thiammi hna tu cu rian ṭha tlaihter loin thiamnak a ngei lomi hna rian an pek hna tiah hlathlainak le chekhlatnak zung in rianṭuantu hna nih an chim. Hlathlainak le chekhlatnak zungah rian a ṭuanmi hna cu rian chuahtak duhmi lawngte an si cang i cunglei nih ṭha tein an rengh hna, khon an hal hna zongah an pe duh hna lo tiah theih a si. Rili cungah aa tapmi Rohingya minung pakul cu rawl loin an nunnak a liam. India rili ah zarhhnih chung aa tap cangmi tilawng cungah Rohingya mi hna cu rawl lo le ti loin an um caan a sau cang caah minung pakul tiang an nunnak a liam cang tiah Myanmar Rohingya a zohkhenhtu phu nih an chim. Cu tilawng cungah Rohingya a zaleng an i cit i Malaysia rili an phan. Sac ralkap nih an hrem tuk hna ruang le Bangladesh ram hartongmi camp ah um dingin tlam a tlin ti lo caah Malaysia ram ah kal dingin an i thawh tiah theih a si. Rawl lo le ti loin an umnak a sau cang caah minung pakul hrawng an nunnak a liam cang i cheukhat cu rili chungah an zuang tiah Myanmar Rohingya zohkhenhtu Chris Lewa nih a chim. Rohingya mi hna cu Malaysia rili an chanh kho cang hna maw, India nih bawmhchanhnak pek dingin aa thawh cang maw ti cu hngalh a si lo tiah theih a si. Chindwin tiva hrawn in hriamnam chantu sac tilawng le hmunhma thenhhlimhnak a tuahtu sac ralkap kah an tong. Chindwin tiva hrawn in hriamnam le zenkuan chantu sac ralkap tilawng le Hmunhma thenhhlimhnak a tuahtu sac ralkap pawl cu kan kah hna caah ralkap 30 tlawm lo an thi, tiah KLG Brigade in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Humalin khua ah vanlawng datsi le hriamnam zenkuan chanh dingin a kalmi tilawng kah an ton hnu in Kani peng Mungjaw khua pawngkam ah hmunhma thenhhlimh dingin a kalmi sac ralkap 100 leng cu December ni 21 ah kan kah hna, tiah a chimchap. PDF ṭangṭi phu hna nih Mungdaw khua thlanglei ah lamhruang in kan kah hna i sac ralkap a thimi le aa hliammi an tam caah zing suimilam 11 le minute 20 hrawng ah raltuk nak helicopter in suimilam pakhat chung a kan kah, tiah KLG Brigade in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Zing suimilam 8 hrawng in kahdohnak aa thawk i zanlei suimilam 3 hrawng ah a dai. Cu kahdohnak ah sac ralkap 30 in 50 kar an thi lai, tiah KLG hruaitu nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu December ni 22 zinglei tiang Mungo khua kam ah umhmun an khuar rih i an cawlcang ngam lo tiah theih a si. Chindwin tiva hrawn in sac hriamnam zenkuan chaantu tilawng pasarih hna cu December zarh thumnak in a chuakmi an si. Sac ke ralkap nih Chindwin tiva kam in rallam an sial ve caah Cohmaw le Cungpaw khua zong an khangh tiah theih a si. Thailand ah Myanmar rammi 15 cu Thailand nawlngeitu hna nih an tlaih hna. Kawtawng in Thailand ram Yangon pengkomh ah a lutmi Myanmar rammi 11 le ngakchia pakhat tel in visa a dih cangmi Myanmar rammi pali cu December ni 20 ah tlaih an tong tiah Number 25 Thailand ralkap hna nih cathanh an chuah. Kawtawng in Yangon pengkomh ah tilawng in Myanmar rammi an luhnak kong cu Thailand nawlngeitu hna nih an theih caah chekhlatnak an va tuah tiah theih a si. Chekhlatnak kan tuah lioah cycle pakhat le motor pakhat cu an zaam i Duyin dum chungin pakhat ah an dir. Motor khaltu pa cu a zaam i kum 21 in kum 41 karlak Myanmar rammi pa pariat le nu pathum a tliktak hna tiah an langhter. Myanmar rammi hna cu Yangon in Kawtawng ah an kal i tilawng in ramri cu an tan hnuah pickup mawṭaw in an kal. Khualtlawn kalnak man ah minung pakhat ah baht 25,000 an dih tiah theih a si. December ni 20 ṭhiamṭhiam ah Karaburi Chawngpon bus ai hremi cungah visa a dih cangmi Myanmar rammi pali zong Thailand nawlngeitu hna nih an tlaih chap hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi 15 le a bawmchantu hna cu upadi ningin dantatnak dingah Karaburi palek sakhan ah an kuat hna tiah theih a si. Jesuh cu peng le Wantu peng ah sac ralkap nih inn an khangh caah khuami thongkhat leng ralhrial in an zaam. Magwa ramṭhen Jesuh cu peng Ṭhanpin Chawng khua sac ralkap pawl cu December ni 21 zinglei suimilam 7 le cheu ah an phan i inn cu an khangh. Khuami cu an dihlak in ralhrial in an zaam tiah theih a si. Jesuh cu peng Ṭhanpin Chawng khua pawngah PDF le sac ralkap kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in a thimi le aa hliammi an tam caah Ṭhanpin Chawng khua zong mei in an khangh tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Wantu peng Cohpauk Khawng khua cu sac ralkap nih an khangh tiah Kawlin Revolution KR phu sinin theih a si. December ni 21 zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah Wantu peng Cohpauk Khawng khua cu sac ralkap nih an khangh caah khuami thongkhat leng cu a himnak hmun ah an zaam tiah theih a si. Innkhangtu sac ralkap pawl cu December ni 21 ah Kawlin peng Innbauk kung in Wantu peng ah an lut i tualchung mi an inn le lo vialte an khanghpiak hna tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post Official Channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.